Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Porak Channel. Kali ini saya mau mancing di Sungai Blimbing, bro. Targetnya ikan nilem. Seperti biasa, umpannya pakai gorengan, mendoan. Oke bro, seperti apa keseruan mancing saya kali ini? Mudah-mudahan tidak boncos. Oke, let's go. Sikat.
Alhamdulillah cuma dapat 3 ekor ikan. Yang lepas sebenarnya ada 3, besar-besar semuanya yang lepas, cuman tidak saya masukkan ke video, cukup yang strike-nya aja. Oke bro, karena hari sudah siang, saya mau pamit dulu. Terima kasih semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.